TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo mũsyaĩĩsya kana ũendee na kwĩthĩwa na wakyumwa wa kwaĩla, ũla nĩ wakyumwa matukũ 30 mweinĩ wa 10 mwakanĩ 2022. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngavikĩe kũmanyĩthya maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka. Nĩtawa Veronica Syombua, ndikwenda tũkwatĩanĩe Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩ na wĩkwatyo nĩtũkũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ twĩ mwamba. Moses Wambua Nzioki, na ũla nĩ mũtandĩthya kuma Kĩtetũnĩ na ĩla yĩ Kakũyũnĩ Kangundo, nĩwathĩwa e mũwae kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ nyũmba kwake. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, nĩsyaasya kana mũtumĩa ũsu ta ũnaumie wĩanĩ kwake wa kũta nyama, vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mamũkĩie na maũvoo aa ma kũmakya, vala mũtwe wake ũũwetwa ta wĩ na maũmĩsye ma kũtemangwa. Maovisaa ma volisi nĩmoosa mwĩĩ wake na kũtwaa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũtetheesya ũkunĩkĩli. Na ĩndĩ tisonga na mbee, ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo wa Musyoka, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio na ĩla nĩyo ya ũlei nĩkũtethya wĩa woo ũndũ waĩlĩte kũlũnga silikalĩ vala ĩkũvĩtya. Kalonzo aineenea ndeto ii kyathĩnĩ kya mathiko kya Francisco Ndusya, na ũla ũnaĩ mũnyanyae wa vakuvĩ na mũatĩĩi wa ũteti kĩsionĩ kya Mboru Mwingi ya Katĩ. Ndeto syake nikwatiwe mbau nĩ mũmbunge wa Mwingi ya Katĩ, Gideon Muriungi. Tumepea Ruto kabineti yenye alikuwa anataka. Ametuletea kabineti yake. Kwa hiyo cabinet kuna wezi. Si ni ukweli? Kwa hiyo cabinet kuna nani? Kuna wezi. Kwa hiyo cabinet kuna watu, hata wakati wa interview kama Duale alisema ngamia zake ziko Kitui. Na hao watu wa ngamia ndio wanaua watu wetu. Ya pili, nataka kusema hivi. Tumempea cabinet. Na sisi kama Wakenya sasa tunaangalia tuone bei ikienda chini. Yesterday nilikuona unaongea mambo ya taxation. Ati unataka mama mboga alipe tax. Unataka boda boda alipe tax. Na wewe ulisema wewe ndio utapatia pesa. Sasa you want to raise 3 trillion shillings from these hustlers. Mr. President, I want to urge you, please, instead of talking about collecting tax from hustlers, lower taxation. Yes. Huyu kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka si yeye wa kwenda kujoin President William Ruto. Ni huyo Ruto, tukishaangusha yeye 2027, kuja kusimama na Kalonzo Musyoka. Watu wa Kenya vile walipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, walichagua Azimio iongoze Kenya. Huo ndio ukweli. I think, Your Excellency Dr. Kalonzo Musyoka, the thing that you should be doing now, and I'm happy we have already started doing it, is to prepare you and your team to take over government in August 2027. Kitui County, mlifanya vizuri sana. Kwa maoni yangu, na nashukuru Mungu, na not just Kitui County, nationally, Wiper Democratic Movement emerged as a parliamentary party stronger than ever before. Kwa hivyo ya nini sasa kuogopa? Azimio tutakuwa na shadow cabinet. Tutakuwa na mawaziri. Tuko na mawaziri wa kuandama hao wengine. Na sio kwa ubaya. This is how we nurture our democracy. We love this nation so much that we have no time to beat about the bush about anything. We call a spade a spade, and not a big spoon. Adrian Gitau kuma ovisinĩ wa ũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ kana Controller of the Budget, na ũla ĩvikĩte kauntinĩ ya Kitui kũneenanĩsya vata wa kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko, nĩwaweta ta vena vata wa mwene nthĩ kũkonw'a nĩ silikalĩ maũndũnĩ ma maendeeo na kũnengwa mwanya wa kumya mawoni ĩũlũ wa mĩlati ya silikalĩ sya mĩtiũko ĩla ĩvanĩĩte kũtwaĩsya isionĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mwĩki wa masavu ma silikalĩ Adrian Gitau na ũla watambũka vaa kauntinĩ ya Kitui ũmbano wĩ mwanya na makundi a vata wa kũthũima ũthũkũmi wa silikalĩ nywa maũndũnĩ ma maendeeo nĩ silikalĩ na kũnengane mawoni ĩũlũ wa mĩlati ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũtwaĩsya isionĩ. There are project, we call them PMCs, project management committees that are normally involved in overseeing every government, county government project that is ongoing. It is a good practice in that the members of public are involved in terms of identifying the project. During implementation, they are given every relevant document to refer from to know the quality that is expected, and so they are able to monitor the progress. And so the issue of ghost projects within Makueni has been quite low because the members of public are involved and they have much more information. This has been guided by, they actually have a bill and a policy that, an act that is actually in place of members of public participating in this. And I believe it's a good practice that every Kenyan citizen, including in Kitui, they should envision to have the MCAs to pass such a bill in the assembly, and they should be involved in every aspect in development. Gitau nĩwaweta kaingĩ silikalĩ sya mĩtiũko ivanĩte kũtwaĩsya mĩlati ĩmwe vate mawoni ma ene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩtw'e ene nthĩ maetwe mĩlati ĩte na unĩko kwoo. We have managed to identify the strengths within Kitui County and also challenges within Kitui County. Of great importance to note was there have been efforts to improve own source revenue in terms of year in, year out for the last 4 years. It was also a great highlight to note that from the Institute of Economic Affairs, they noted that averagely Kitui has had an absorption rate of 70.5% of their development budget, which is a good thing. Something of concern is that the wage bill, according to the Control Budget report, and which is actually factual to the members of public, is that it's a bit high than the 35% prescribed by the PFM Act.